Xin chào các bạn. Các bạn đã xem video này. Lúa đã bị nước trôi hết, bị ngập hết, không còn gì nữa. Các bạn xem đi. Khắp suối này thì nó không có lúa nữa, bị cuốn trôi hết. Các bạn đón xem, theo dõi cái này nha. Các bạn xem đi, cái này không còn nữa. Hôm nay là mưa to, gió lớn. Toàn ruộng bị ngập hết, bị cuốn trôi hết. Xin chào các bạn, hãy chia sẻ cho các mọi người đã xem video này. Cái này là không còn gì ăn được nữa. Cái này nước bùn hết, bị ngập hết, lấp hết lúa. Các bạn đã xem đi. Bờ không còn nữa. Hết rồi. Toàn đất không rồi. Lúa bị tan nát hết này. Mương cũng bị đỏ, hư hỏng hết. Cái này bị tắc hết rồi. Đất bị sạt lở hết, không còn bờ nữa. Yua bơni mĕt nong ayŏng adơi lăng phim anai. Adai ia kar abih yơh, ƀu hmâo hơget dơ̆ng tah, ñu đông abih yơh. Ñu ĕp lăng dua gah hang anai. Leng kơ abih soh yơh. Eh ia dơr, laih anŭn dơ̆ng ia kuar lĕ abih yơh, ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anŏ hơget ta kơ ƀơ̆ng dơ̆ng. Anŭn yơh. Bơni ƀing ayŏng adơi lăng video kâo anai. Laih anŭn pơ anăp dơ̆ng ƀing ayŏng adơi đăng ký brơi, laih čang lăng phim pơ anăp dơ̆ng. Bơni ayŏng adơi lu. Ƀing ih lăng wă. Kơ anai dai ƀu hmâo kơ tơ̆ng tah. Leng kơ lŏn dơr soh yơh.